Huren itu hata, ada rasa mulai paringgota, tapo masa tokin, martangnya mahita sang obas di bagasan roh hatabe. Amen. Tapukama paringgota, marhite, marede huria hita san bukedeta nomor 112, taidehon ma ayat sada dot ayat 2. Hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi porbadia na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Songonod do di dok Tuhan Yesus, yang ko poda na diau, dang ahu na punasa, poda di nama suru ahu doi, molo adong manang ise na mabahir lomo ni rohani amai, boto ni do taringo tu podai, manang na siyan debatai, manang na hata-hatani siyan roha-rohaku sadiri, songon na nidok ni surati, akabatang aik na manguludo mabaor siyan pamatang ni naporsea diau. Haleluya. Yang mahita, ale Tuhan debata, asi maroham dihami, aidang tarbahek kami mabahen manang aha, molo soho dongan nami, dibaheni selehon madihami roha banwa gijang, asa tahu hami manibangi dokot mangulahon lomo ni roham, saidongani mahami, asa mian hami di bagasan ho, dohot di bagasan hatam, marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marede mahita sen bukedeta nomor 640 tedehon mayat sada dot ayat 2. Sana
Mangyo kamu mah pati ni debata di minggu ta sadarion, ima patik palimahon, satu patik pasapuluhon, songonom mah didok disi. Patik palimahon, ikon pasangapomu do natorasmu, asa martua ho, jaleleling mangulu, ditano na nilehon ni Jahoba debatam diho. Patik paunopon, unak ko mamunu. Patik papituhon, unak ko mangalakup. Patik pawaluhon, unak ko manako. Patik pasiahon, unak ko olo makatidakon hatana sotutu maralahon dongan jolma. Patik pasapuluhon, dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu. Dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu. Manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lubuna, manak kodana, manang diape ugasan ni donganmu. Atong rap mangidogogo mahita sian Tuhan debata la mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata saya pargogoi mahami mangulahon nahobar tu patik mi. Amin. Mari dehita sian buka deta nomor 680 tadeon ayat sada dot ayat tolu. Tima dosata nagudangi tuadopan di debata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amani Tuhan nami Yesus Kristus. Hodo debata pargogo da suhatu dosan sitopa nasa na adong paruhum na tigor na manguhumi jolma manusia na rodo hami tu jolom manopoti dosa nami akan nahula hami marhite sian pangalasyon nami di patikmu. Ima marhite sian tubuh-tubuh ni rohanami narawai nang sian pakateon nami nasoture rodi pangalasyon nami dihisap-hisap ni rohanami natamasi tutudo hona uhum hami alani dosa nami i alai na tersosol bagi dohami nuaeng alani i asi maroham dihami ale debata nami pardenggan basa jala parasi roha doho alani anak kaholongan ni roham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, sese sama dosa nami saluhutna, jala suruh matot di porbadia turohan nami be, asa tarabahe kami mangului ho, di bagasan hati goran dohot habadiaon, gabe saat kami Tuhan uluan na sora suda, na pinar bagabagam diak kana porsea di anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Baga-baga ni debata taringo tu hasesaan ni dosata. Songonod do hata ni Tuhan Yesus. Roma hamu tuau hamu akan aloja jalan asorat. Hupasonang pehamu. Buat hamu maau gakku tu hamu. Guru hok hamu masian au. Ay nalabok do au jalan naserep marroha. Asa dapotan hasonangan tod dimuna. Ay labok do au gakku. Jalan yang do dohot na hupa porsaton. Hasangapon ma di debata na digijang. Amen. Maredehita sen buku deta nomor 780 sia, tedeon ayat sada dot ayat tolu. Hatan di debata nakebe turpuk epistel di bakasan mingguta minggu papituhon dung trinitatis sadarion ima natar surat di Parjamita 2 ayat 10 walu rodi ayat 20 tolu tajahama marsikat soring. Jadi marbias-bias rohaku midas saluhut ulaon akana uhalunguton di hasianganon ala ikon tadi konokku doi di jolma na sian pudikku. Dungi marbalik marohaku naing marpadelean nian mida saluhut ulaon aka na huhalunguton di hasianganon. Ai aha nama parsaulian ni jolma sian sude ulaonna dohot sian doman ni rohana taringot tuna hinalungutonna di hasianganon rap mahita. Ai ari-ari ibana marhanglunguton saleleng di ngoluna jala mardongan hajepolon ulaonna nang borngin nai dang marhasonangan rohana alogo sabing do nangi ido yang go sahatna martua do akana tumangihon hata ni debata jala nau peopsa. Amin. Marede hita sen buku deta nomor 310 sia tedeon ayat sada dot ayat 2.
tidakon maha porsiautai songon na hinatidakon ni dongata saha porsiaon di sadok portibion rap ma hitamadok. Au porsea di debata Jahoba ido ama pargogo na suhatu dosan na tumapalangit. Au porsea di Yesus Kristus anak di debata Jahoba na sasadai iman ditubuhon ni si Maria na gabe-gabean serto di porbadia adora sukapuluhan ido tukata na tumaon na Berlin di pangumuman di Siratus nama tetap pelajar beriman di hal pinarsilan na tuat menurut di tanam na mula pangulu dia di panguluhan na manai surga lalu tutusian di debata Jahoba amanai pargogo na suatu dosani di sima ibara pe pangulak suatu tanam mangumi halaman pangulu do namai au sera di todi porbadia jalo sadaria dia kuliah panihat Kristen akan dia do dia sesaan di dosa do dia lain mando mula pangulu suatu dari halaman mate do dia mula nasora sudah. Amin. Tabegema ede pujian sian paduan suara Elviko.
KBG ma tikting di bagasan mingguta sadarion. Shalom. Odolan ditikting Minggu tanggal 31 Juli 2022. Romawi sada. Pakobasion sada. Goarni Mingguta sadarion Minggu tanggal 31 Juli 2022. Ima Minggu papituhon dung Trinitatis. Topik Minggu habisuhon nasi yang ginjang manang di bahasa Indonesia hikmat dari atas. Paduahon Barita nasorang. Nah di hari Kamis tanggal 10 Juli 2022 di basa-basahot tuhatado sadada dana bawa di keluarga Indra Christian Siahan Tubuni Inata Santi Nurhayati Boru Silaban Sian Wik Condet Batu Ampar Hipas Doda Danaki Nang Songoni Natorasna Napatuluhon Padidion Nabadia di hari Minggu tanggal 7 Agustus 2022 di parmingguan pukul 10 WIB di Patupa di Huriataon Padidion tu Yanakon Huriata Marguru terdiri Tunatoras di Patupama di hari Jumat tanggal 5 Agustus 2022 masuk pukul 10 WIB. Jala dibuan mapoto kopi surat pernikahan, akte lahir, dohot surat pengantar sian wik nabe napaupaton. Titing namar bagas, titik parjolo, naing majalo pasu-pasu parbogasan ma, Roni Douglas Simbolon, anak niamata marapin parsisino Simbolon, Tubune Inata, Riana Borunai Baho Nahinan, Ruas ni HKBP Keramat Jati, Sianwe Keramat Jati, Dohot Orwana, Devi Suciana, Subardini Boru Dolok Saribu, Boru Niamata, Ependi Dolok Saribu, Tubuni Inata, Rosida Boru Simajutak, Ruas ni HKBP Resort Cibubur, Distrik Walu DKI Jakarta, Pamasu-masuon di Patupa di hari Sabtu tanggal 20 Agustus 2022 pukul siawib di HKBP Resort Cibubur. 2 Romawi Pakobasion Koinonia Parjolo Ruas Napida Mamuka Minggu Sadarion di tanggal 31 Juli 2022 Nunga Pida Huria Ima keluarga Charles Y. Sibarani Inatai Lili Suryati Borgultom Dohotolu Dana Nasida Napida tu HKBP Pasar Minggu Resort Pasar Minggu Distrik Walu DKI Jakarta Trangyakon ma Nasida Anggiat Gabe Ruas Namangolu Nasida di Huria Naib Baru Paduahon Lansia Nah di hari Senin tanggal 25 Juli 2022 Borhakdo Punguan Kor Lansia Tuhuria Madohoti Pesta Paduan Suara Lansia na pinatupa ni Distrik Walu DKI Jakarta ni dohotan ni 20 sia resort inganana di Sopobolon Barpikir HKBP dimulai pukul 8 WIB saat tunasidung nani uluhon ni Padita Resort Pendeta Dr. Anna Cehapera Boru Pangaribuan Rap dohot Padita Fungsional hasil ni pesta paduan suara lansiai punguan kor lansia HKBP Keramat Jati Resort Keramat Jati madapot juara tulu di pasu-pasu tu atama punguan kor lansia ni HKBP Keramat Jati patuluhon SKM Sadarion Minggu tanggal 31 Juli 2022 Borhado SKM ni Huriata tu HKBP Distrik Walu
DKI Jakarta laho madohoti ibadah raya sekolah minggu se distrik Walu DKI Jakarta. Inganan di Sopo Bolon Marpikir. Mulai masuk di pukul sia 30 WIB sahatuna selesai. Didampingi Ketua Dewan Konyoniata. Paupaton. Parheheon Seksi Remaja. Parheheon Seksi Remaja na seharusnya dipatupa puncak penutupan hari Sabtu tanggal 30 Juli 2022, gabe tuari Sabtu tanggal 10 Agustus 2022, masuk pukul 10 WIB, inganan di gereja. Napalimahon NHKBP. Marhite program seksi NHKBP tahun 2022 dipatupa Huriatado Parheheon NHKBP Kramat Jati 2022 Songononma Partordingna. Sada. Minggu tanggal 7 Agustus 2022 pembukaan dan melayani sebagai petugas musik, pemandu lagu, petugas persembahan dohot haret tahun. Paduahon di hari Minggu tanggal 7 dohot di hari Minggu tanggal 10 Agustus 2022 NHKBP Patupahon Bajar. Patuluhon Minggu tanggal 10 Agustus 2022 Patupahon ni NHKBP do ulaon beta hita internal. Paupaton Sabtu dan Minggu tanggal 27 tanggal 20 Agustus 2022 dohot tanggal 3 September 2022 Patupahon ni NHKBP ni Huriata do beta hita eksternal. Nah paunopon Sabtu tanggal 10 September 2022 penutupan Parheheon NHKBP. Nah paunopon seksi perempuan. Hobartu program seksi perempuan di Huriata di Patupado Pesta HUT RI na papitu tauton songononma partordingna. Perjolo hari Rabu tanggal 27 Juli 2022 Manangnunga tarpatupa be lomba memasak. Paduahon Rabu tanggal 3 Agustus 2022 dipatupa perlombaan merias wajah plus hairdo dohot pakaian rapi dimulai pukul 14 WIB sahatu nasidung. Napatuluhon di hari Sabtu tanggal 10 Agustus 2022 dipatupa do ima perlombaan vokal solo dohot judul lagu Kemerdekaan dimulai pukul 14 WIB sahatu nasidung. Namangihut merangkai bunga dimulai pukul 10 WIB sahatu nasidung. Sude nasa kegiatanon dipatupa di Huriata HKBP Kramat Jati. Tolu Remawi Pakobasion Diakonia ulang tahun na 70 tahun. Di hari Minggu tanggal 24 Juli 2022 Gokma umurni amata doktorandus Manaor Simbolon Sianwik perserahan Hobartu program kerja HKBP Resort Kramat Jati tahun 2022 pasahaton di Huriata ma ulos di parmingguan pukul 10 WIB tetanggiakon ma anggiat ma amata doktorandus Manaor Simbolon do sude keluarga sai diramoti Tuhata. Opat Romawi titing nama ragam sada partangyangan wik boima tajaha di wartana adong dikirim melalui wik tabe napaduahon makatidakon haporsiaon pinabotohon ma tusude yanakon ni Huriata pelajar sidi angkatan tahun 2021 2022 nasogok kehadiran manang absen ubahen na madohoti makatidakon haporsiao di tanggal di hari Minggu tanggal 24 Juli 2022 nasalpu
Pinabotohon ma asa mendaftar ulang tu sekretariat ni huriatta di hari Minggu tanggal 31 Juli 2022 mulai pukul 10 mulai jam 10 WIB laos marsiajar ma nasida tanggal 7 Agustus 2022 masuk pukul 14.30 WIB. Inganan di Serbaguna. Patuluhon. Pendaftaran marguru malua sidi tahun ajaran 2022-2023. Pinabotohon ma tusude yanakon ni huriatta nanaing madohoti persiajaran marguru malua manang sidi tahun 2022-2023 asa mendaftar ma nunga dibuka pendaftaran di Minggu tanggal 7 Agustus 2022 sahatu pendaftaran terakhir Minggu tanggal 20 Agustus 2022. Songonon ma partor dingna, ibuan ma fotokopi akte lahir, fotokopi blanko tardidi, surat pengantar sintua wik, surat permohonan dari orang tua. Paupaton, program tahunan kesehatan, database, marhite program kerja tahun kesehatan 2022, laho pasikopon database secara update, sialani di pangido haradeo ni ruas horong mahasiswa manang mahasiswi na adong di huriatta godangna 5 halak. Nagabe sukarelawan mengurupi panitia tahun kesehatan pasikopon database ni huriatta nasida napunasa laptop boy ma menghubungi menggunakan Microsoft Office, dohot internet, jala boy mengulahon di hari Sabtu, dohot di hari Minggu, sialani boy ma menghubungi panitia marhite amatta CST, Rudi Sitorus, dohot HP manang WA, 08 sada walusia opat, pitu sada pitu hulai hami, 08 sada walusia opat, pitu sada pitu. Mangihut muse PA keluarga. Marhite program tahun kesehatan 2022 patu paon di huriatta do di hari Sabtu tanggal 6 Agustus 2022 masuk pukul 10.00 WIB marhite judul keluarga yang murah hati. Na pinatolhas ni Inata Pendeta Ernawati Boruhasugian STH MM. Palimahon, amplop pelean tu pembangunan. Di hari Minggu tanggal 31 Juli 2022 patu paon di huriatta do papungu pelean tu pembangunan. Ima pembangunan lip dohot ruang konsistori ni HKBP Keramat Jati marhite amplop pembangunan naung di parade panitia pembangunan ni huriatta. Tapasahat ma marhite namar pelia tujolo dung sidung jamita di bagasan las niroha jala tajaga ma aka amplop naung di parade panitia asa boy muse dipake tuat ka arina mangihut. Paunopon pilihan perpuluhan di Minggu nanaing ro tanggal 7 Agustus 2022 pasahatot do pilihan perpuluhan tuhriata jala tapasahat dung sipul jamita melalui amplop na di patupa. Songonima saha nititing di mingguta sedarion Horas. Tabegi mah pujian sian paduan suara lansia.
Pasaton ulos tu amang Dr. Andus Manaur Sibolon sian wek parserahan. Ola ninang mate, ninang do amang mate. Marpoto boy man non. Agak mundur naman mate. Di amang Simbolon dot inang khususnya amang Simbolon namurang tahun di minggu nasalpo 70 tahun pasa Tony Huriata Maha KBP Keramat Jati Tuhamuna ulus songon program ni Huriata di minggu sadarion alani lau pasikopon ulauta pasata mahatani di batas sian pesalmen sia prusada ayat 10 sai pamahakukdo ibana sarimatua jala patarirokudu tu ibana hatuamu dengan panjang umur akan kukenyangkan dia dan akan kuperlihatkan kepadanya keselamatan daripadaku di Batama Dongamuna Laho Madalani Ari-arini Ngulunguna Hatuamuna lam ditambahi di Batama hai pason do kanjang umur tujolanon utima nabui pasatami mulusun tuamu. Maret de mahita sian buku deta nomor 30 te deon mayat sada rodi huna laos disonma tapapungu peliata kantong sada A dot sada B. Jesus Lehon mata na monida luto
Dame ni debata na sumurung sian saluhut na roha, imana mangaramoti ya ate doho pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus. Amin. Horas madihita. Dia muna kadamang dainang na hinahulungan ni Tuhan Yesus Kristus Tuhata, hata ni debata ima nenet sian buku ni si Jakobus bidu tolu mamuka maisian ayat 10 tolu rodi ayat 10 walu. Jakobus bindu tolu mamuka sian ayat 10 tolu rodi ayat 10 walu ujahama dihita saluhutna. Habisuhon na sian gijang ise hamu nabisuk jalan patas maroha siadenggan ni parange nama di pataridahon ibana akka ulauna marhite-hite halam bohon ni habisuhon alai molo ditiop hamu pangiburuon napait dohot atau karon di bagasan rohamuna unang mapuji hamu dirimuna maralohon hasitongan uhud margabus. Dadai habisuhon narosian gijang nasian tano doi sian rohani jolma sian sibolis ai ia disi pangiburuon dohot hatokaron disima hagaoron dohot sadok ulaon hajahaton alayang gu habisuhon nasian gijangi sadok na botor doi olo mardame lambok pangului gok asiniroha dohot parbue hadengganon dao sian hagangguon nang pangasion alai di bagasan dame do disaburhon parbue hatigoran diakka na mangulahon damei ima sahatna. Andurang so urai kami hata ni tuata parjolo pasato nami atas nama ni huriata
HKBP Keramat Jati moleate dina tua nami boy hita juara te amang inang lansia nami sa sitokna kana poso dina nape gawe kana matua do mambuan guar ni huriata siti roma mo te amang horas iya dia muna kadamang dainang huriana hinolonga di bagasan Yesus Kristus songo topik minggu ta sadarion habisuhon nasian kinjang di hata Indonesia hikmat yang dari atas. Rikot situtudo parbinotoan. Ido tahe? Ido te. Habisuon nang hapistaran dingolu ni hita jolma. Alani rikotna gorang maaka umpasa. Dohot aka padohan na pinatupani jolmai asa ukap roha ni jolma. Laho mangalului dohot mangalumba ima parbinotoani dohot habisuhon. Ijuk di para-para hotang di parlabian nabisuk na punahata naoto tupanggadisan. Ugogo pe masari arian nang botari inatokan ende kan dingotamu de vede lao pasi sekolah honon geleki ina ayang go dihita karamang denang moto dihita batak kan anak koki doha moral diau itu kan ya anak kita adalah kekayaan kita itu bahan satu Amerikaan satu Inggris tapa sekolahon aka ia nakotai alani rikot ni par binotoan ikom bahenod dui tuaka yana kota asa sikola nasida sa timbo-tibona alai ima catatan nate songonipe pakirimota songonipe cita-cita ta tuaka yana kota alai unang lupa hita itap nigugut tama tabain dangi setuju do hita kadamang dinang unang marutang atong ang gusto margogo do hita pasikuan tu Jerman tu Amerika hate aleng go pistar ibana ala ni parbinotoana ala ni memang marsitutu ibana marsiajar dapo ibana do sa tuluar negerian marsikola amin ido demuna kadamang dinang huriana hinolongan di bagasan Yesus Kristus pikir honod do tutu asa lam tu timbona aka parbinotuan ido pakirimota dihita jolma saluhutna jala torop do jolma marsiadu ima mangaluri parbinotuani ido dilului ido diadu jolma parbinotuan asa pistar jala marbisuk ibana holanondo kadamang dainang molo taida sian realita kehidupan ate secara de facto secara nyata realita kehidupan setiap harinya asamarite turpukon bagiot tado dua habisuhoni adong dua na cupang hita sian turpukon torop na pistar dohot na bisuk alai tundal tu lomoni rohani Tuhan alai dina asing muse pistar jala bisuk alai satia tu lomoni rohani Tuhani jadi nasongo dia duhi na dohonon na diturpuk taon jala habisuhon sian dia duhi na dohonon na sian turpukon na parjolo kadamang denang huriana hinolongan di bagasan Kristus Yesus adong do hape habisuhon inna sian tano didok mai sian rohani jolma sian sibolis songana pinatolhas ni si Jakobus di turpukta di bagasan minggu sadarion ima taida mo di ayat saplimai dungi ayat saplima
dada iya habisuhon na rosian gijang na sian tano doi sian roha ni jolma sian sibolis habisuhon si songoni imana ni dok na habisuhon na marlaok roha pangiburuon iri hati hatokaron si puji diri timbo egoisna dohot pargabus sai holan gabus do habisuhon dot hapistaron niulahon nadapot sian tano ima songo dia saplonominakin ai ia disi pangiburuon dohot hatokaron disima hagaoron dohot sadok ulaon ha jahaton. Jadi mulut taida dongata di bagasan parsaorata bisuk ibana pistar ibana alai dang dipakai ibana dengan hapistaran do habisukonai pautoton mambayan sude sega parsaoran ima nanidok na habisuhon sian tano. Dia muna karamang dainang huriana hinolongan di bagasan Yesus Kristus torop doa kapistaran dohot par habisuhon di portibion alai habisuhon dot hapistaroni gabe senjata ni sibolis doi sipata dipakai tudirina dipakai senjata na laho mangotongotoi donganna laho manambai pangomona asabui di ibana marhusor hamoraon ni donganna dipakai ibana do habisuona hapistarona na sian tanui ima asa buha tujuanna asa tu dirina dui asa tu ibana dui ala nima kadamang denang huriana hinolongan di bagasan Yesus Kristus boi doi masa ala mangiburu ibana di halubion di potensi ni ibana hamuraon niaka donganna ima bisuk nasian portibion bisuk nasian sibolisi dang sian kicang dohononi dang habisuhon nasian kicang dohononi out sugaria dong nama makon dope jolma idong bahen di poda Raja Salomo didok di Bidusada ayat 7 boy do hitamadok rapat do hitamadok boy biar midani Jehovah do terus kamu biar midani Jehovah do parmulani parbinotoan alai anggo halak na oto manoisi hafistara dohot pangajaran Amsal 1 ayat 7. Jadi halak na biar tu Jehovah menurut timbangan firman Tuhan, menurut hatani debata, marhite hatani debata, asaido nagabi diagram, timbangan, muluta nang mangida hita karamang dainang, so dia do halak na pistar, halak na biar mida ni Jehovah. Orang yang takut akan Tuhan itulah orang-orang yang dikatakan pintar. Ido na parbinoto inna. Ido parbinoto jala ido na punasa bisuk. Marhite hatani debata do hita burhat. Asa gabe jolma na biar midani Jehovah mahita. Takutlah kita amanginang akan Tuhan. Jadi mulunga taida nang taulahon alai di ujungna muluta bereng kesimpulan na hajahatot dui unang gabe habisuon na siyan tanuita ate nakin endeni
na tua-tuata lansia ina isuan ima na digotil. Atong ta suama na dinggan asa dinggan ta gotil. Uju parsorang ni Yesus di barani pinahani madikdik do bintangi. Maporus uduk sude tu Yesus. Aka hapistaran sian purba ro manomba marunduk ni roha tu Yesus. Hapistarani dohot habisuoni ikon uduk jala di toru ni Yesus. Ai ibana do marna punahoni. Alai lehonon na do itu halak na makasiholi. Lehonon na doi tu hita salhutna kadamang denang. Alani songon endita na dijuli manakin lului hamuma harajawan ni dibata. Parjolo do ikon luluota do harajawan ni dibata. Dung talului lehonon ni debatama aka ondeng. Lului hamu harajau ni debata dohot hati gorana. Jadi orang-orang yang pertama sekali, orang-orang yang dikatakan pintar, dia harus terlebih dahulu mengutamakan kerajaan Tuhan. Dia harus terlebih dahulu apa yang dia lakukan, apa yang mau dia ucapkan, dia pikirkan dulu. Moludok songonon tu panditaan. Moludok donoku tuan dongaku. Mardosa doau. Ikonido jolo pikiran do. Ido makana umpasani hita halak batak, ahata ido akadamang denang, jolo didilat do bibir. Baru ma dok matong. So jolo didilat bibir unang joy patoh ya tanah. Manat. Asa ido nabuhi do honota habisuhon nasya kijang. Orang-orang yang pintar, orang-orang yang bijaksana, yang dari Roh Kudus kepintarannya, itu sama dengan dari Tuhan. Iman nasyan kijangi. Alai holanna mangusade do jolme tu pikiranna, mangusade tu barbinotoanna, lomo-lomo nama katai, lomo-lomo nama dok, lomo-lomo nama pampahenan. Ima habisuhon nasyan tanui. Alani epistet tanaki madok alogo sambing do i. Marsirai-rai na do kadamang denang epistel tai no nakid dohot evanglimon. Alai marite episteli dada na ikon pesimis hita dingoluta. Alai ikon optimis do hita. So tungina rohata. Bah, tema ay songo-songo do ape nguluon. Pesimis doi. Habe dang kosongon hita ikon optimis do hita. Tetap maju berjuang. Itu. Penuh semangat. Unang ala tabege noeng songonen na kopi tor lomos. Tor tabay masih dia lihat ta adang marminggu beau biar ina. Itu orang-orang pesimis, bukan optimis. Harus optimis. Nata pa didok di epistel tanakin alogus sambing dui. Alanima dihamuna kadamang denang huria na hinalongan di bagasan Yesus Kristus. Taingok ma Raja Salomo. Raja na targowar tarbarita ibana di sadok bangso. Atik pedi hilala ibana poso daging na. Jala dang patut ibana manguluhon bangso ni debata natoropi alai sian unduk dohot serep ni rohana ditangyangna ibana mangido tu Jehovah
dada hamoraon di pangido ibana sian di bata, dada hagabeon do hasangapon, alai justru balik sado di pangido ibana, ima habisuhon sian kicang. Marilah kita seperti Raja Salomo, pintalah kepintaran yang dari Tuhan. Pakailah kepintaran itu dan kebijaksanaan itu dalam memimpin rumah tangga kita masing-masing, supaya itu menjadi kehendak Tuhan, bukan kekuatan kita, bukan karena pikiran kita, bukan karena hasrat dan jiwa kita, tapi karena Tuhan berencana atas anak-anaknya yang diberkati. Amin. Kosongonido moto dinguluta akadamang denang. Tapangido ma habisuhon parbinotoan nasian kicangi. Molo nunga tapangido dilehot debatai dangadong be di bagasta akan namuruk-muruk be. Akan namangalagai akayanakonna. Dangadong be halampohon nama makatai. Amata tuinata mami, papi mau makan, itu tuh. Bah, itu doh. Itu, papi sakit ya, iya. Berobat kita ya, papi, iya mami. Bah, mekelang. Masuk muna song kau ma, amatai. Heh, ho, ngama tua ho. Ni, tor namu dah, bah. Dang bah. Habisu hodui kadamang denang. Habis tarat dui nasian kicang. Molo pakai muna habisuan habis taran nasian tanui asongoni mabayana muna. Ngahe hami tiki di Medan hami nama si adung dupe bus. Jadi jongjong mahami. HP dong anon diinjak ma pak ni halak Jawa dengi. Diinjak dipijak, ini bahasana. Mas, kaki saya, mas pijak, ini loh. Oh, maaf ya bu, nak. Di sadatiki muse, songoni udah foto kami. HP halak batak na diinjak pat nol. Lai, dangi berko matam, pat tu ne songonon ne. Bah, amang naraku. Berbeda hiat do HP halak batak do halak Jawa naraku. Lambok na yeti. Gari ada nasi dah dong godang habisu nasi kijangi. Mas, kaki saya ini tuh. Halak batak laki, aku songoni mak pangalahona. Unang gabe talu ita kedamang denang do alak Jawa te. Iku bodo ita songoni tu. Jadi mau mulak kamu non jamangan non te. Dak perlu pegajang jami tahun. Ingat tahu mak, anak-anak mamai. Papi, yuk makan. Ini mau metong ati. Ay bahasa mekelamu. Ido habisu hona pistaran si gijangi. Songoni mabek kamano. Ang guau nga siya na jolo songoni tuinata inang burutapea. Ido. Alay dang mami do pe ami ala Sumatera Utara pe tiay tokkan. Ibu, yuk makan yuk. Iku do. Mula marsai mana usulak dui saya butuh kamu. Amang inang habisu hona siang kicang dui. Dengan ang karang-karang iko songoni do hita, iko bui do songoni. Unang gabi sotong iro kamu paman jauh. Ngamatua inamu daw. Iko songoni do. Rapak mardalan. Unang marsibuat dalan nabi. Mama bentar ya ke mall. Namu perempuan, Roma matai, oh tu kau dia tu lapu satu ke, nah amang naraku, unang dia songoni, hati. Jadi ikon habisu nasian kijangi do kadamang denang, na ikut jalota sian di bata. Asa disari hon jala di le hon jaho bado bisuk sian kijangi tuhita saluhut na laho manguluhon. Nakin si Salomo lau manguluhon bangsoni di bata. Hita lau manguluhon keluarga tabe.
istana kecil kita beserta isinya anak-anak yang telah diberikan kepada kita di tengah-tengah kita, supaya kita pertanggungjawabkan lambok matong makatai. Ate, unang be saya belga-belga suara, unang be di bangkaon halak batak songoni di suarana inna, dang boy be. Apalagi nga Jakarta nanti, hitaon na siya muna pasokit, nga tubuy son, nga magudang ison, nga matuay son. Ikon lambok mati. Marsugo pe cupang hamuaw, amang pendeta, tonimot to. Amang, namu amang. Dang wereng benon, porsi amamu. Kasar na taon na mataon naraku, menjual naraku. Hape umat ni badak songoni naraka. Anakku ini to. Jadi dia muna keramang dainang tudos doi songon hau namar perbuwe hona dinggan ikut jonok do ibana tu batang aik hanguluan ai batang aik gabe uri bulungna jala dinggan perbuena songoni makadamang dainang bisuk na sian kijangi. Jadi terus do hau namar perbuwe hona dinggan ikut jonok do ibana tu batang aik hanguluan ai batang aik hanguluan itu dasor dohot ma ngalehon ngulu di ibana ulima ibana bulungna jala denggan parbuena. Jadi molo muruk akai nata amata ber kamu mamuluk nan sida torahadu buine murhing tor kriput do hatok do kriputi itu anggon daung te ulido sudini. Iro ulido bereng hamu ka perempuan. Songoni maniana te. Mungkin ngai dapat kamu ngai jalo hamu habisuhon na sian gicang. Atau ngunang be habisuhon na sian tanoon dang marlapatan ni. Jadi mardame sonang mahita macakon hatane di bataon ala mangajari hita do mangigil hita do asa sude hita boy makatai di halambason, di halambohon, di habengeton, lahumanaon sude akasitaonon, marhite, gogo na siya di bata, boy hita, monang, maralohon sibolis, jala uduk sibolis iba inota, jala hita anak-anak di bata, na pinapas-pasun di bata, bangso na pinapas-pasun di bata, boy hita, gabi, marbisuk, madapo habisuon dok parbinuton na siya kijang siya tuata di bata amatay. Amin. Matang yang mahita. Mauliate ma Tuhan di bata Jehovah di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami. Nunga ujako kami hatam Tuhan. Marite buku ni si Jakobus. Mangigil hami sa luhut na ruas nyuriam ng paradum ng padita. Asa toktong hami Tuhan majalo habisuhon na siyang kijang na siya ko'y Tuhan. Jalay kontari ko nami, tanggalo nami Tuhan, mulu tungadong habisuhon na siyang tanoon, na dirohan ang pikiran nami. Alay lopok ko may Tuhan hatami Tuhan, asa takas marsitu Tuhami, majalo habisuhon na siya kijang Tuhan. Ala habisuhon na siya kijang do Tuhan na buhi, pamura-murahon sa luhut, parbinotoan nami, nang habisuhon nami Tuhan. Di bata Jehovah di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami, mulia tema Tuhan, toktong didongani hodo, ama na inang nami, akalan siya, nang mambuan, guar ni huriamon Tuhan, marparbue, jaladenggan, natape, tong nasida, madapot juara Tuhan, posrohan nami Tuhan, atong Tuhan, pasatay ma sudia akalan siya, ni huriamon, di bagasan na ipason, di bagasan gugu na sa ko'y Tuhan. Jalahoma Tuhan na toktong, adungan na sida, di ganup, pardalanan nguluna, di hatuaon na Tuhan, na maniroi-roi, mangalipoda, diaka sudi pinoparna, pargugoy na sida Tuhan. Asa toktong Tuhan, habisuon, do parbinutuan, na siyang kijangi Tuhan, na jalo na sida, jalabui Tuhan, gabi marparbuwe, tusudia ka pinopar na sida. Sok songani matahe Tuhan, nang disudi ruas nyuriam, siya danak, satu na
balga na magodang homa Tuhan na toktong mangaramuti mamasu-masu na sida sa luhut na. Suaksoni matahe Tuhan disude aka program-program na naing masa do si pamasahon tarlumobi Tuhan di nanaing penutupan parheheon ima remaja. Suaksoni di neneng roh Tuhan program berikut parheheon na poso bulung ni huriam pos rohanami Tuhan. Sai homa Tuhan na mangaramuti, sai homa Tuhan na masu-masu sa luhut na Tuhan. Asa homa na marsakap, jala hami mangulahon ni Tuhan. Asa gawi pasu-pasu mahami di tonga-tonga ni huriam, di tonga-tonga ni parsaoran nami, nang di tonga-tonga ni pardonganan nami Tuhan. Humaliak kami. Debata Jehovah di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami, utangnya kok kami ma Tuhan, ima akadongan nami sa porsiaon ruas ni huriam na toktong Tuhan di penuaan nang di pemulihan. Ima manami sintua STR Siregar, Yuliana boru Sitohang, Nyonya Sintua HA Simatupang boru Sormin, Nyonya Utagalung boru Simanungkalit, Nyonya Simanjuntak Rosita boru Siaan, B Sibarani, Nyonya H Aritonang Lince boru Simorangkir, Nyonya Panjaitan boru Simanjuntak, Nyonya Manurung boru Silitonga, Gausal Situmorang, Nyonya T Siaan boru Tampu Bulun, Nyonya Sirait boru Sitorus, Irna Nova Astria boru Manulang, Ka Marpaung, Nyonya Marpaung boru Purba, Nyonya Sintua Simamora boru Aritonang, Nyonya Sihotang boru Simbolun, Nyonya Sirait boru Simanjuntak, Daud Pancaitan, Halundang boru Siregar, M Manurung, M Pardede, Sintua F Aritonang, M Marbun, Nyonya Pangaribuan boru Samosir, P Sinaga, Sintua EM Butar-Butar, RS Pardede, Nyonya Gultom boru Tambunan, Nyonya M Tambunan boru Simanjuntak, Nyonya Purba R boru Ritonga, Nyonya SBP Siregar boru Sihaan, BMP Marpaung, Sintua LA Sianturi, Nyonya A Hutagalung boru Sipahutar, Nyonya Tambun boru Sibuya, Anton Sihaan, Sabar Siregar, TN Sitorus, Nyonya Siregar Pesti boru Sianturi, Monika boru Sitorus, Nyonya Purba HR boru Silaban, Janusi Sianipar, K Sirait, Saksoni matahe Tuan na tongon Tuan di rumah sahit alani parsahiton, Nyonya Sitorus boru Sirait, S Sitorus, Agustina Marlina boru Sipautar, Peris Alprendo Butar-Butar, Mary boru Panggabian, Pasca boru Turnip, Nyonya Pardede boru Hutahayan, Amanami Manser Sinambela. Debata Jehovah di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami, unduk do serep ni roha nami Tuhan, upangi do kami matuha tuho. Asaho Tuhan manangkal hon parsai ton sian daging ng pamatang nasida, suaksonina di bagasan pemulihan nang di rumah sakit. Homa Tuhan mangaromoti daging nasida Tuhan, asa tanggal parsai ton sian paraging nasida Tuhan. Jala bui nasida Tuhan, bui menak mangulaun aka ulauna aktivitas na ng kegiatan na ganup na maragami Tuhan. Debata Jehovah di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami, upasa tayo Tuhan parmingguan nami o Tuhan, di na membuka dok mengunjungi sahoma mengaramoti mamasu-masu ami salukna. Tinamulak payamian Tuhan nang ruas nyuriam dongani na sida di pardalanan Tuhan, iring-iring pardalanan sida Tuhan, padao parmaraan, leonai pason, leon gugu na sa kuy Tuhan, asa margugu na sida Tuhan, lau madalani, mangalugaon rumah tangga na sida, nangulu na sida siapa hari Tuhan. Debata Jehovah di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami, Oma Tuhan tangyang nami, ele-elek nami na sumo kami, marhite-hite guarnya nakmu, Yesus Kristus Tuhan nami, martangyang hami tuho. Amin. Marindi himahita, losta pasakma peliata. Dari bidara
tania koma peliata ale debata amanami na di Banua Gijang hodo haroroani saluhut silehon lehon na dinggan dohot nasa ulibasa na mauliutus upasat hami masya na nilihon mitu hami pelian nami tuho say jalo may gabi uap na husus di jolom pasu-pasu may jalaramoti asa uparhase yang hami pilianon patimbulhon harajonmu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion buhay maruhanami marhite-hite tondim asalamu tanda hami gudangi silehon-lehon mitu hami asalam gir-gir hami madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Ale amanami na di Banua Gijang say pinarbadia magwarmu say Roma harajonmu say saut malomo ni roham di Banua tongaon songon na di Banua Gijang lehon matuhami sadarion hanguluas siapari sesa madosa nami songon panesa nami di dosa di dongan namar dosa tuhami unak kami togion tu pangunjunan palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diremoti Tuhan de Batama ho. Di sondak ko Tuhan de Batama buhina tuho jala asi marohana midaho. Di dopak kon Tuhan de Batama buhina tuho jala di pasaor homadamena tu todi munabi amin. Oras tajalang masya mutah ambirak tak